Jangmipo chiklo niphai 10 arni West Karbi Anglong Nonhet Jong Jengkha pen Diphu kacheleng abus lapen bike kachetong ahir kedopik ajok Chengbong Langsibu along inut abangphu adim along amat apran kedam. Lapen labangso accident apor porphai 11 ra chitim along pusi birta longpon. Ihum abus lapen bike kachetong ajok Chengbong Kopili College adung bike kevek abang adim aklong along amat apran damjui. Accident vek apor ahut kethekdun long pen nangpachinidun ke labangso abus Jengkha pen Diphu an kedambom apor ahut lapen bike kevek abang bus aphrang kedamji aphan kabor-i ajoksi apran damnangjuilo puta ningjepon. Kethitang abangphu abike agari number AS01BN7472. Birta ketokbom ahut kethilot abangphu abang amen kelongpon lake Waisong Bey pusi chinipon. Sitame bike registration along amen ateng ke Samsing Bey pusi Kheroni raikom saikhi atum pen nangpachinidun. Information পাই কেনে আহিছোঁ ইয়ালৈ, ঘটনাস্থলীলৈ। তো তাত আমি দেখিছোঁ যে এজন মানুহ বাইকৰ সৈতে পৰি আছে, তেওঁৰ অৱস্থা একদম বেয়া। আৰু আমি সোধ-পোছ কৰি গম পাইছোঁ যে এখন বাছে, পেচেঞ্জাৰ বাছে তেওঁক খুন্দিয়াই থৈ গৈছে। মানুহজনক চিনাক্ত হৈছে নেকি? মানুহজনৰ চিনাক্ত তেওঁৰ আমি বাইকৰ যিটো ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন নম্বৰ আছে, সেইটো থ্ৰুৱেদি আমি গম পাইছোঁ যে তেওঁৰ ঘৰ বৈঠালাংচুত। সেইটোৱে আৰু। আৰু তেখেতৰ নাম কি আছিল? তেখেতৰ নাম চামচিং বে বুলি আমি গম পাইছোঁ। দেউতাকৰ নাম লেট হেমাৰী বে। তেওঁৰ ঘৰ বৈঠালাংচু PS আণ্ডাৰত ৰংবং বেগাঁও ঘৰ। La monit koi theklong lo, ma gari pesang lo, nelitum liba koi, ma be kathu jui lo atum. Labangso kapatong vek agari kopu pensi ba? Lapu Jengkha si vang lagi. Jengkha pen Diphu kasi kacheleng agari. Agari lo. Amen, agari amen lo. Gari amen ente chulang din enta. Ke laso gari mane gari vek lo enta. Ke laso mane piat tala ba, keng pen ma, mate. Gari pensi ba. Mane bike. Bike pensi ba. Sa chepik ne theklong tele, chepin thot lo. Re gari lang lo, sab gari ta telo, laso gari chelo, pasang lo, bang kaju lo. Te ko-an apor ma lo? Apor enta chulang li. Pini baji 12 son. Chulang li belum enta, men men ma. Amar ko-an apor lo accident ke? Ladak apor bang ko-an ik chulang di da depan bang. Koson nangli kethekdun labangso ka accident abang ke non adim along ma spot dead he? Spot dead, gari dak aphrang an gari sangkok an karjudun pen mat si la-an si bang nangpu bang. Labangso? La, itum le pikoi gari pikok la. Nelitum le pakoi ari pusi latum si pu. Oh, latum si. Kela thilo ta bang ke kopi akhei si meme. Ini dot ke mathai me Karbi lason si dun koi bon la. Labangso bus konat lo kedam mi puke? Diphu bon. Diphu. Oh, Jengkha pen Diphu dambom ahut di. Agari amen ta Beauty. Agari amen bang kopi pa? Beauty. Oh. Ante latum Beauty agari pen kachetong pu, Jengkha pen laso, labangso bus vangbom pen ma halaso pinso bang Kheroni vangbom lason ma chetong. Kali Jengkha pen pupu vang rapet jat. Vang rapet jat. Oh. Overtake. Overtake lason system lo. Overtake pensi labangso amonit bang thinanglo di.